Persetujuan untuk membuat mobil pertama, mungkin pada bulan Oktober, jika kita beruntung. Dalam pengumuman yang inovatif, Elon Musk telah meluncurkan mesin air baru yang revolusioner yang menjanjikan untuk mengubah masa depan transportasi dan energi. Setelah bertahun-tahun bersikap skeptis dan melakukan banyak inovasi, usaha terbaru Musk menjadi panggung bagi keberlanjutan lingkungan yang belum pernah terjadi sebelumnya. Namun, apa yang membuat mesin air ini begitu unik, dan bagaimana dampaknya terhadap dunia kita? Bergabunglah dengan kami saat kami menggali mekanisme penemuan Musk yang luar biasa dan mengeksplorasi implikasi yang luas dari teknologi yang mengubah permainan ini. Elon Musk tiba-tiba mengumumkan perubahan besar dalam arah Tesla di X, yang sebelumnya dikenal sebagai Twitter, dalam rangkaian peristiwa yang tidak terduga. Setelah bertahun-tahun meragukan sel bahan bakar hidrogen, Musk menyatakan bahwa Tesla akan beralih dari tenaga baterai ke tenaga hidrogen, yang merupakan perubahan signifikan dalam rencana bisnis. Pengumuman ini mengejutkan banyak pihak, mengingat kritik Musk sebelumnya terhadap sel bahan bakar hidrogen, yang ia sebut sebagai sel bodoh. Perubahan ini didorong oleh tantangan yang dihadapi dalam memproduksi Muscle 4. 680 sel baterai, yang mendorong Tesla untuk mempertimbangkan kembali pendekatannya terhadap solusi energi berkelanjutan. Namun Musk tidak berhenti di situ. Ia mengungkapkan bahwa inovasi terbaru Tesla, mesin air revolusioner, akan menjadi yang terdepan dalam transisi ini. Teknologi inovatif ini menjanjikan untuk mendefinisikan ulang cara kita berpikir tentang mesin, menawarkan manfaat dan kinerja lingkungan yang belum pernah ada sebelumnya. Jadi apa yang membuat mesin air ini begitu revolusioner? Bagaimana dampaknya terhadap industri otomotif dan seterusnya? Elon Musk, visioner di balik Tesla dan SpaceX, selalu didorong oleh komitmen terhadap teknologi mutakhir dan keberlanjutan lingkungan. Tujuannya adalah menciptakan masa depan di mana teknologi meningkatkan kehidupan kita sekaligus melindungi planet ini. Upaya Musk yang tak kenal lelah untuk berinovasi telah secara konsisten mendorong batas-batas kemungkinan, sehingga ia mendapatkan reputasi sebagai pelopor masa kini. Visi Musk untuk Tesla adalah menciptakan mobil listrik tetapi juga mengubah seluruh industri otomotif. Ia ingin membuktikan bahwa kendaraan listrik bisa lebih cepat, lebih aman, dan lebih menyenangkan untuk dikendarai daripada kendaraan berbahan bakar bensin. Misi ini bukan hanya tentang mobil. Misi ini bertujuan untuk mempercepat transisi dunia menuju energi berkelanjutan. Dengan SpaceX, ambisi Musk meluas hingga ke luar bumi. Ia membayangkan membuat perjalanan ke luar angkasa lebih terjangkau dan mudah diakses, dan pada akhirnya bertujuan untuk menjajah Mars. Prestasi SpaceX, seperti pendaratan dan penggunaan kembali roket yang sukses, telah merevolusi industri luar angkasa, menunjukkan kemampuan Musk untuk mengubah mimpi ambisius menjadi kenyataan. Perjalanan Musk dalam energi terbarukan dan transportasi ditandai oleh beberapa tonggak penting. Tesla, yang didirikan pada tahun 2003, awalnya menghadapi skeptisisme. Mobil listrik dianggap tidak praktis dan tidak efisien. Kegigihan Musk membuahkan hasil. Roadster, kendaraan pertama Tesla, memamerkan potensi mobil listrik dengan performa dan jangkauannya yang mengesankan. Peluncuran Model S, Model X, Model 3, dan Model Y berikutnya telah memperkuat posisi Tesla sebagai pemimpin di pasar kendaraan listrik. Setiap model menghadirkan kemajuan dalam teknologi baterai, jarak tempuh, dan kemampuan mengemudi otomatis, yang membuat mobil listrik semakin layak untuk penggunaan sehari-hari. Selain kendaraan, kontribusi Musk terhadap energi terbarukan sangatlah signifikan. Produk Powerwall dan Solar Roof Tesla dirancang untuk menciptakan ekosistem energi berkelanjutan untuk rumah dan bisnis. Dengan memadukan pembangkitan energi surya dengan penyimpanan energi yang efisien, Musk telah memberikan solusi praktis untuk mengurangi ketergantungan pada bahan bakar fosil. Dalam bidang perjalanan antariksa, SpaceX telah mencapai tonggak sejarah yang luar biasa. Kemampuan roket Falcon 9 untuk mendarat dan digunakan kembali telah secara drastis mengurangi biaya misi antariksa. Keberhasilan penyebaran konstelasi satelit Starlink bertujuan untuk menyediakan jangkauan internet global, yang semakin menegaskan dampak Musk yang luas pada teknologi dan inovasi. Mesin air ini beroperasi berdasarkan prinsip yang sederhana namun cerdik. Mesin ini menggunakan air untuk menghasilkan energi. Proses ini pada dasarnya memisahkannya dari mesin pembakaran tradisional yang mengandalkan pembakaran bahan bakar fosil dan dari mesin listrik yang bergantung pada tenaga baterai. Namun, bagaimana cara kerja mesin air? Pada intainya, mesin tersebut menggunakan metode yang disebut elektrolisis terbalik. Dalam elektrolisis konvensional, listrik digunakan untuk memecah air, H2O, menjadi hidrogen, H, dan oksigen, O. Dalam elektrolisis terbalik, prosesnya dibalik. Hidrogen dan oksigen digabungkan untuk menghasilkan listrik, dan satu-satunya produk sampingan adalah uap air, yang menjadikan ini teknologi yang sangat bersih. Jadi,
Apa mekanisme di balik teknologi yang mengesankan ini? Mekanisme mesin air merupakan campuran sel bahan bakar, elektrolisis terbalik, dan reaksi hidrogen-oksigen. Mari kita uraikan langkah demi langkah. Pertama, air dimasukkan ke dalam sistem. Mesin kemudian memecah air menjadi hidrogen dan oksigen menggunakan masukan energi awal. Gas-gas ini disimpan dalam tangki terpisah di dalam kendaraan. Saat mesin menyala, hidrogen dari tangki dialirkan ke sel bahan bakar. Di dalam sel bahan bakar, molekul hidrogen dipecah menjadi proton dan elektron. Elektron digunakan untuk menghasilkan arus listrik yang menggerakkan motor listrik kendaraan. Sementara itu, proton bergerak melalui membran dan bergabung dengan oksigen dari udara, menghasilkan uap air sebagai satu-satunya emisi. Proses ini sangat efisien, terus menghasilkan listrik selama ada hidrogen dan oksigen yang tersedia. Namun, seberapa efisien mesin air dibandingkan dengan mesin tradisional dan listrik? Jawabannya cukup menjanjikan. Mesin pembakaran tradisional memiliki tingkat efisiensi sekitar 20-30%, yang berarti sejumlah besar energi hilang sebagai panas. Mesin listrik, meskipun lebih efisien sekitar 85-90%, masih menghadapi tantangan seperti waktu pengisian daya yang lama dan penurunan daya baterai. Namun, mesin air memiliki efisiensi sekitar 60%, yang menempatkannya di antara mesin pembakaran dan mesin listrik. Yang lebih penting, kendaraan ini menawarkan alternatif yang lebih bersih dan berkelanjutan. Metrik performa penting lainnya adalah jangkauan. Kendaraan listrik tradisional, EV, seringkali mengalami kekhawatiran tentang jangkauan. Dengan model saat ini biasanya menawarkan jarak tempuh antara 200-300 mil per pengisian daya. Mesin air, yang memanfaatkan kepadatan energi hidrogen yang tinggi, dapat mencapai jarak tempuh yang sebanding atau bahkan melebihi kendaraan berbahan bakar fosil. Bayangkan mengendarai mobil yang hanya mengeluarkan uap air dan tidak perlu khawatir kehabisan daya di tengah perjalanan. Jadi, apa yang membuat mesin air begitu unik? Tidak seperti kendaraan listrik yang memerlukan sesi pengisian daya yang lama, mesin air dapat diisi ulang bahan bakarnya dengan cepat, mirip dengan kendaraan berbahan bakar bensin. Kenyamanan ini, dipadukan dengan manfaatnya bagi lingkungan, menjadikan mesin air sebagai pengubah permainan dalam industri otomotif. Salah satu keuntungan paling signifikan dari mesin air adalah potensinya untuk mengurangi jejak karbon kita secara drastis. Mesin pembakaran tradisional mengeluarkan sejumlah besar karbon dioksida dan polutan lainnya, yang berkontribusi terhadap perubahan iklim dan polusi udara. Sebaliknya, mesin air hanya menghasilkan uap air sebagai produk sampingan, sehingga menjadikannya alternatif yang sangat bersih. Sebagai perbandingan, mobil bertenaga bensin rata-rata mengeluarkan sekitar 4.6 metrik ton karbon dioksida setiap tahunnya. Transisi ke mesin air dapat menghilangkan emisi ini sepenuhnya. Selain itu, penghapusan nitrogen oksida dan partikel akan menghasilkan peningkatan kualitas udara yang signifikan, terutama di daerah perkotaan. Sebagai perbandingan, kendaraan listrik, EV, juga lebih bersih daripada mobil berbahan bakar fosil tetapi tidak tanpa biaya lingkungan. Penambangan lithium, kobalt, dan logam tanah jarang lainnya yang dibutuhkan untuk baterai memiliki dampak ekologis yang substansial. Selain itu, jika listrik yang digunakan untuk mengisi daya kendaraan listrik bersumber dari pembangkit listrik tak terbarukan, pengurangan emisi karbon secara keseluruhan tidak terlalu terasa. Sel bahan bakar hidrogen merupakan alternatif bersih lainnya, yang hanya menghasilkan air sebagai produk sampingan. Produksi hidrogen biasanya melibatkan gas alam, yang menghasilkan emisi karbon tidak langsung. Selain itu, penyimpanan dan pengangkutan hidrogen menimbulkan tantangan karena kepadatan energinya yang rendah dan kebutuhan akan tangki bertekanan tinggi. Mesin air, yang memanfaatkan elektrolisis terbalik, berpotensi menawarkan solusi yang lebih efisien dan ramah lingkungan. Dengan menggunakan sumber energi terbarukan untuk menghasilkan hidrogen, seluruh siklus hidup mesin air menjadi berkelanjutan, yang selanjutnya mengurangi dampak lingkungannya. Secara ekonomi, mesin air dapat memberikan penghematan biaya yang cukup besar dalam jangka panjang. Mesin pembakaran internal tradisional memerlukan perawatan rutin, termasuk penggantian oli, perbaikan sistem pembuangan, dan tune-up mesin, yang dapat memakan biaya mahal seiring berjalannya waktu. Kendaraan listrik memiliki lebih sedikit komponen yang bergerak, sehingga mengurangi biaya perawatan, tetapi tetap memerlukan penggantian baterai, yang dapat memakan biaya mahal dan membebani lingkungan. Mesin air, dengan mekanika yang lebih sederhana dan lebih sedikit komponen yang bergerak, menjanjikan biaya perawatan yang lebih rendah. Komponen seperti sel bahan bakar dan sistem elektrolisis dirancang agar tahan lama, sehingga berpotensi memperpanjang umur kendaraan. Seiring dengan semakin matangnya teknologi dan terwujudnya skala ekonomi, biaya awal kendaraan bermesin air dapat menurun secara signifikan, sehingga lebih terjangkau bagi konsumen rata-rata. Namun,
transisi ke mesin air akan membutuhkan investasi awal yang signifikan. Mengembangkan infrastruktur untuk stesen pengisian ulang air merupakan projek besar. Ini melibatkan pembangunan stasiun baru atau perbaikan stasiun yang sudah ada untuk mengakomodasi teknologi pengisian ulang air. Biaya dan logistik untuk membangun jaringan stasiun pengisian bahan bakar yang luas akan membutuhkan kolaborasi substansial antara pemerintah dan perusahaan swasta. Pada skala ekonomi yang lebih luas, adopsi mesin air dapat mengurangi ketergantungan global pada minyak yang mengarah pada harga bahan bakar yang lebih stabil dan berpotensi mengurangi ketegangan geopolitik yang terkait dengan pasokan minyak. Pergeseran ini dapat merangsang penciptaan lapangan kerja di industri baru yang berfokus pada teknologi mesin air, manufacture, dan pengembangan infrastruktur. Pengenalan mesin air merupakan pergeseran teknologi yang signifikan dalam industri otomotif. Transisi dari mesin pembakaran dan kendaraan listrik ke mesin air melibatkan upaya mengatasi berbagai tantangan. Infrastruktur otomotif saat ini sepenuhnya berakar pada bahan bakar fosil, dari proses manufaktur hingga jaringan pengisian bahan bakar. Untuk mengatasi tantangan ini, perusahaan dapat memanfaatkan teknologi dan keahlian yang ada. Misalnya, banyak prinsip dari teknologi sel bahan bakar hidrogen, seperti desain sel bahan bakar dan penyimpanan hidrogen, dapat diterapkan pada mesin air. Hal ini dapat mempercepat pengembangan dan penerapan teknologi baru. Namun, apa yang akan terjadi pada mesin air Musk di masa depan? Akankah mesin ini mendefinisikan ulang pendekatan kita terhadap energi dan transportasi? Atau akankah mesin ini menghadapi kendala yang tidak dapat diatasi? Industri otomotif telah mengamati pengumuman Musk dengan penuh minat. Para pemain utama seperti Toyota dan Hyundai, pendukung lama teknologi sel bahan bakar hidrogen, telah memberikan reaksi yang beragam. Toyota, misalnya, telah berinvestasi besar-besaran pada sel bahan bakar hidrogen dengan kendaraan seperti Mirai. Dan Hyundai telah memperkenalkan model seperti Nexo. Para eksekutif Toyota memandang inti Musk sebagai validasi atas keyakinan mereka yang sudah lama ada terhadap potensi hidrogen. Mereka melihatnya sebagai langkah positif menuju penerimaan dan investasi yang lebih luas dalam infrastruktur hidrogen. Di sisi lain, Hyundai bersikap optimis dengan hati-hati, menyadari dorongan kompetitif, tetapi juga pengembangan pasar yang signifikan yang dibutuhkan untuk mendukung teknologi mesin hidrogen dan air. Kelayakan mesin air telah dibahas oleh para analis dan spesialis industri, sementara beberapa menganggapnya sebagai langkah inovatif yang dapat mempercepat peralihan ke energi berkelanjutan, yang lain meragukan kesulitan di dunia nyata. Efisiensi teknologi, infrastruktur yang dibutuhkan untuk pengisian ulang air, dan kelayakan adopsi yang meluas secara ekonomi merupakan beberapa isu yang diangkat. Reaksi publik terhadap pengumuman Musk merupakan campuran antara kegembiraan, rasa ingin tahu, dan skeptisisme. Platform media sosial ramai dengan diskusi. Karena para pengikut Musk dan penggemar Tesla mengungkapkan antisipasi mereka terhadap teknologi baru tersebut. Banyak yang tertarik dengan janji mesin yang lebih bersih dan lebih efisien, serta potensi manfaat bagi lingkungan. Namun, ada juga keraguan dan kekhawatiran. Beberapa kritikus menunjukkan kritik Musk terhadap hidrogen di masa lalu dan mempertanyakan kelayakan transisi cepat ke mesin air. Mereka khawatir tentang kepraktisan membangun infrastruktur pengisian, bahan bakar baru dan biaya awal yang terkait dengan penerapan teknologi tersebut. Apakah mesin air Musk akan terbukti menjadi pengubah permainan yang dijanjikannya? Salah satu tantangan paling signifikan dalam penerapan mesin air adalah pengembangan infrastruktur pengisian bahan bakar yang komprehensif. Saat ini, infrastruktur untuk bahan bakar fosil tradisional sangat luas, dengan stasiun pengisian bahan bakar tersedia di hampir setiap sudut dunia. Jaringan pengisian daya kendaraan listrik juga berkembang pesat, sebagian besar berkat investasi oleh Tesla dan perusahaan lain. Sebaliknya, infrastruktur untuk sel bahan bakar hidrogen masih dalam tahap awal. Jumlah stasiun pengisian ulang hidrogen di seluruh dunia relatif sedikit, terutama terkonsentrasi di wilayah tertentu seperti California, Jepang, dan beberapa bagian Eropa. Untuk mesin air, yang mengandalkan proses pengisian ulang berbasis hidrogen yang serupa, jaringan yang ada ini menyediakan titik awal, tetapi diperlukan perluasan yang signifikan. Pendekatan Tesla untuk mengatasi hal ini melibatkan pemanfaatan pengalamannya dalam membangun stasiun pengisian daya super untuk kendaraan listrik. Perusahaan berencana untuk memperbarui stasiun kendaraan listrik yang ada dengan kemampuan pengisian ulang hidrogen dan membangun stasiun baru yang didedikasikan untuk mesin air. Rencana ambisius ini akan membutuhkan investasi besar dan kolaborasi dengan pemerintah dan mitra sektor swasta untuk memastikan ketersediaan dan kemudahan yang luas bagi konsumen.
Damon, seberapa cepat jaringan ini dapat dibangun? Apa saja kendala logistik dan keuangan yang perlu diatasi? Pertanyaan-pertanyaan ini penting saat Tesla terus maju dengan peluncuran mesin airnya. Keselamatan adalah perhatian utama lainnya saat memperkenalkan teknologi baru. Hydrogen, meskipun merupakan sumber energi bersih, sangat mudah terbakar dan harus ditangani dengan hati-hati. Mesin air, yang mengandalkan hydrogen, mewarisi tantangan keselamatan ini. Untuk mengatasi risiko potensial ini, Tesla telah menerapkan beberapa langkah keselamatan. Pertama, sistem penyimpanan hidrogen canggih telah dikembangkan untuk memastikan bahwa hidrogen disimpan dengan aman dan terlindungi di dalam kendaraan. Sistem ini dirancang untuk menahan tekanan tinggi dan mencegah kebocoran. Prosedur pengujian ketat Tesla untuk mesin air dan sistem penyimpanan hidrogen bertujuan untuk memenuhi dan melampaui standar keselamatan yang ditetapkan oleh Badan Regulasi Internasional. Dengan memprioritaskan keselamatan di setiap tahap pengembangan dan penerapan, Tesla berkomitmen untuk membuat mesin air tersebut dapat diandalkan dan seaman mungkin. Damon, dapatkah langkah-langkah keamanan ini meredakan kekhawatiran publik? Langkah-langkah tambahan apa yang dapat diambil untuk memastikan teknologi tersebut dianggap aman dan dapat dipercaya? Menjelajahi lanskap hukum dan peraturan yang kompleks merupakan tantangan penting lainnya bagi mesin air Tesla. Berbagai negara memiliki peraturan yang berbeda-beda terkait produksi, penyimpanan, dan pengangkutan hidrogen, sehingga menambah lapisan kompleksitas pada peluncuran global teknologi ini. Tesla telah secara proaktif bekerja sama dengan otoritas regulasi di seluruh dunia untuk memastikan kepatuhan terhadap semua standar yang relevan. Hal ini melibatkan dokumentasi yang ekstensif, pengujian yang ketat, dan dialog berkelanjutan dengan regulator untuk mengatasi berbagai masalah dan beradaptasi dengan persyaratan yang terus berkembang. Upaya-upaya ini sangat penting dalam mengatasi rintangan regulasi, tetapi apa saja tantangan spesifik di berbagai wilayah? Bagaimana pendekatan proaktif Tesla akan memengaruhi adopsi teknologi baru ini dalam skala global? Setiap teknologi memiliki kekuatan dan kelemahannya sendiri. Sel bahan bakar hidrogen menawarkan kepadatan energi yang tinggi, memungkinkan jarak tempuh yang jauh dan waktu pengisian ulang yang cepat. Mesin ini hanya mengeluarkan uap air, sehingga ramah lingkungan. Namun, muncul tantangan dalam memproduksi, menyimpan, dan mengangkut gas hidrogen, yang sangat mudah terbakar dan memerlukan infrastruktur khusus. Mesin air menghadirkan keunggulan penting dalam produksi hidrogen sesuai permintaan, yang berpotensi menyederhanakan penyimpanan dan meminimalkan risiko yang terkait dengan penanganan gas hidrogen. Selain itu, metode ini dapat dipadukan dengan baik dengan sumber energi terbarukan, sehingga meningkatkan keberlanjutan. Namun, proses elektrolisis terbalik memerlukan masukan energi awal yang signifikan, yang dapat memengaruhi efisiensi secara keseluruhan. Potensi pasar untuk mesin air tampak menjanjikan tetapi penuh tantangan. Industri otomotif sangat ingin mengurangi emisi karbon dan mengadopsi sumber energi berkelanjutan. Pemerintah di seluruh dunia menetapkan target emisi yang ketat dan menawarkan insentif untuk teknologi energi bersih, sehingga menciptakan lingkungan yang mendukung inovasi. Perkiraan tingkat adopsi melibatkan evaluasi kemajuan teknologi, pengembangan infrastruktur, dan penerimaan konsumen. Awalnya, mesin air mungkin menarik bagi para pengadopsi awal dan konsumen yang peduli lingkungan. Seiring dengan peningkatan teknologi dan penurunan biaya, adopsi yang lebih luas kemungkinan besar akan terjadi. Menurut analis, mesin air dapat memperoleh pangsa pasar yang substansial dalam 10 tahun ke depan jika Tesla dapat mengatasi masalah efisiensi dan infrastruktur. Untuk meningkatkan produksi dan penerapan, kemitraan dengan sektor publik dan komersial akan menjadi penting. Damon, apa yang diperlukan agar mesin air benar-benar merevolusi industri transportasi? Bagaimana mereka akan bersaing dengan teknologi yang sudah ada dan menavigasi lanskap energi berkelanjutan yang terus berkembang? Perjalanan teknologi mesin dimulai dengan penemuan mesin uap pada akhir abad ke-20. Thomas Newcomen dan James Watt menyempurnakan mesin uap, merevolusi transportasi dan industri. Mesin-mesin awal ini sangat penting dalam mendorong revolusi industri, menggerakkan lokomotif, kapal, dan pabrik. Pada akhir abad ke-19, mesin pembakaran internal muncul, yang dikembangkan oleh para penemu seperti Nicholas Otto dan Rudolf Diesel. Mesin 4 langkah Otto dan mesin pengapian kompresi diesel menjadi dasar bagi mesin bensin dan diesel modern. Mesin-mesin ini menawarkan efisiensi dan tenaga yang lebih besar, sehingga banyak digunakan dalam mobil, pesawat terbang, dan kapal. Abad ke-20 menyaksikan penyempurnaan signifikan pada mesin pembakaran internal, dengan kemajuan dalam material, sistem injeksi bahan bakar, dan turbocharging.
Peningkatan ini meningkatkan kinerja, efisiensi bahan bakar, dan pengendalian emisi, menjadikan mesin pembakaran internal sebagai kekuatan dominan dalam transportasi. Seiring meningkatnya kekhawatiran tentang polusi dan menipisnya bahan bakar fosil, pencarian mesin bahan bakar alternatif pun semakin intensif. Hal ini membawa kita ke akhir abad ke-20 dan awal abad ke-21. Saat kendaraan listrik, EV, mulai diminati, perusahaan seperti Tesla, di bawah kepemimpinan Musk, memelopori revolusi EV dengan kemajuan dalam teknologi baterai, jangkauan, dan infrastruktur pengisian daya. Sebelum mesin air Musk, telah ada banyak upaya untuk mengembangkan mesin bahan bakar alternatif. Salah satu upaya penting adalah pengembangan sel bahan bakar hidrogen. Pada tahun 1960-an, NASA menggunakan sel bahan bakar hidrogen untuk menggerakkan pesawat antariksa dalam misi Apollo yang menunjukkan potensi teknologi tersebut. Namun, adopsi komersial menghadapi kendala signifikan, termasuk produksi hidrogen, penyimpanan, dan tantangan infrastruktur. Upaya penting lainnya adalah pengembangan mesin biofuel. Pada awal tahun 2000-an, terjadi lonjakan minat terhadap biofuel, seperti etanol dan biodiesel, yang berasal dari tanaman dan limbah organik. Meskipun biofuel menawarkan sumber energi terbarukan, biofuel juga menghadapi tantangan. Produksi biofuel membutuhkan lahan pertanian dan air dalam jumlah besar, sehingga menimbulkan kekhawatiran tentang ketahanan pangan dan keberlanjutan lingkungan. Kendaraan listrik juga merupakan perubahan besar dalam teknologi mesin. Kendaraan listrik awal, seperti kendaraan listrik General Motors pada tahun 1990-an, menunjukkan potensi penggerak listrik. Namun, jangkauan yang terbatas, biaya yang tinggi, dan infrastruktur pengisian daya yang tidak memadai menghambat adopsi yang meluas. Baru setelah kemajuan dalam baterai lithium-ion dan pembentukan jaringan pengisian daya yang luas, kendaraan listrik mulai berkembang pesat. Sejarah mesin bahan bakar alternatif menawarkan pelajaran berharga yang menginformasikan proyek Musk saat ini. Salah satu pelajaran penting adalah pentingnya infrastruktur. Sel bahan bakar hidrogen dan kendaraan listrik awal mengalami kendala infrastruktur. Rencana Musk untuk memanfaatkan jaringan supercharger Tesla yang ada untuk pengisian ulang hidrogen mengatasi hambatan kritis ini. Pelajaran lebih lanjut berkaitan dengan pentingnya efisiensi energi. Meskipun terbarukan, biofuel seringkali menggunakan lebih banyak energi selama produksi daripada yang dihasilkannya. Musk ingin memaksimalkan efisiensi energi dengan berfokus pada elektrolisis terbalik dalam mesin air, memastikan bahwa proses pemisahan air dan penggabungan kembali hidrogen dan oksigen seefektif mungkin. Bagaimana mesin air Musk cocok dengan konteks sejarah ini? Mesin ini merupakan evolusi terbaru dalam pencarian berkelanjutan untuk teknologi mesin yang lebih bersih dan berkelanjutan. Dengan membangun keberhasilan dan belajar dari tantangan inovasi masa lalu, Musk kembali mendorong batasan. Sejumlah bisnis dan inovasi dapat bersaing dengan mesin air Tesla. Nikola Corporation mengkhususkan diri dalam truk yang menggunakan bahan bakar hidrogen. Meskipun mengalami banyak kemunduran, Nikola telah membuat langkah signifikan dalam menciptakan mobil tugas berat yang menggunakan sel bahan bakar hidrogen. Penekanan mereka pada pasar bisnis dapat memberi Tesla persaingan yang ketat, terutama dalam perjalanan jarak jauh. BMW juga tengah menjajaki teknologi sel bahan bakar hidrogen, setelah meluncurkan prototipe dan berkomitmen untuk melakukan penelitian lebih lanjut. Dengan merek dan kecakapan teknik yang kuat, BMW dapat menghadirkan tantangan berat bagi mesin air Tesla, khususnya di pasar kendaraan mewah. Rivian, perusahaan rintisan kendaraan listrik yang didukung oleh investor besar seperti Amazon dan Ford, merupakan kekuatan kompetitif lainnya. Sementara Rivian saat ini berfokus pada kendaraan listrik, pendekatan inovatif dan pendanaan substansial mereka dapat memungkinkan mereka untuk beralih ke teknologi mesin air jika pasar menuntut. Bekerja sama sangat penting untuk pengembangan cepat dan penggunaan mesin air secara luas. Tesla memiliki rekam jejak dalam membangun aliansi taktis untuk memajukan tujuan teknologinya. Mendapatkan akses ke penelitian mutakhir, pengetahuan spesialis, dan teknologi mutakhir dapat dicapai dengan bermitra dengan perusahaan teknologi terkemuka, universitas, dan organisasi penelitian. Misalnya, kolaborasi dengan universitas yang berfokus pada penelitian hidrogen dapat membantu Tesla menyempurnakan efisiensi dan kinerja mesin airnya. Kemitraan dengan raksasa teknologi seperti Google atau Apple dapat mengintegrasikan perangkat lunak canggih dan kemampuan AI, meningkatkan fungsionalitas keseluruhan dan pengalaman pengguna kendaraan mesin air. Bagaimana kolaborasi ini akan membentuk masa depan transportasi? Akankah kemitraan Tesla membuka jalan bagi adopsi mesin air secara luas? Integrasi mesin air yang lancar dengan sumber energi terbarukan seperti tenaga surya dan angin merupakan salah satu fiturnya yang paling menarik. Dengan memanfaatkan elektrolisis untuk menciptakan hidrogen menggunakan energi terbarukan, mesin air dapat beroperasi dengan emisi karbon yang sangat sedikit.
Untuk menghasilkan hydrogen dengan cara yang sepenuhnya ramah lingkungan, air dipecah menjadi hidrogen dan oksigen menggunakan listrik yang dihasilkan oleh panel surya atau turbin angin. Bayangkan skenario di mana rumah yang dilengkapi panel surya dapat menghasilkan bahan bakar hidrogen di siang hari dan menggunakannya untuk menggerakkan kendaraan bertenaga air. Demikian pula, ladang angin dapat menyediakan listrik untuk jaringan listrik dan hidrogen untuk transportasi, sehingga menciptakan hubungan sinergis antara pembangkitan energi terbarukan dan transportasi berkelanjutan. Dampaknya pada jaringan listrik dapat bersifat transformatif. Produksi hidrogen dapat berfungsi sebagai bentuk penyimpanan energi, menangkap kelebihan energi selama periode produksi puncak dan mengubahnya kembali menjadi listrik atau bahan bakar saat permintaan tinggi. Kemampuan untuk menyeimbangkan pasokan dan permintaan ini dapat membantu menstabilkan jaringan dan meningkatkan keandalan sumber energi terbarukan, bahkan saat kondisi alam berfluktuasi. Inisiatif keberlanjutan global dapat ditingkatkan secara signifikan jika mesin air digunakan secara luas. Mesin air dapat menurunkan emisi gas rumah kaca dan polusi udara secara signifikan dengan menjauhi bahan bakar fosil. Planet yang lebih berkelanjutan, masyarakat yang lebih sehat, dan udara yang lebih bersih akan memperoleh manfaat dari perubahan ini. Lebih jauh lagi, tujuan utama untuk mendekarbonisasi sistem energi didukung oleh integrasi mesin air dengan sumber energi terbarukan. Teknologi ini berpotensi mempercepat transisi menuju lingkungan energi yang sepenuhnya, berkelanjutan dengan meningkatkan penggunaan hidrogen hijau, dan mendorong pengembangan infrastruktur hidrogen. Jika semua inisiatif ini digabungkan, dampak lingkungan dari pembangkitan dan transportasi energi akan berkurang secara signifikan. Mesin air Elon Musk dapat memengaruhi kebijakan energi global. Karena negara-negara berupaya memenuhi tujuan iklim dan mengurangi emisi karbon, pengenalan alternatif yang layak dan bersih untuk mesin tradisional dapat mendorong perubahan kebijakan yang substansial. Pertumbuhan stasiun pengisian bahan bakar dan produksi hidrogen hijau dapat didorong oleh subsidi pemerintah dan keringanan pajak, yang akan meningkatkan dukungan untuk infrastruktur hidrogen. Peraturan ini juga dapat mencakup insentif bagi konsumen untuk membeli mobil bertenaga hidrogen dan pendanaan untuk penelitian dan pengembangan. Peralihan ke energi terbarukan akan dipercepat oleh tindakan-tindakan ini, yang akan mendorong adopsi universal dan perluasan infrastruktur. Pengenalan mesin air menjanjikan peningkatan dramatis dalam pengalaman berkendara bagi konsumen. Tidak seperti mesin pembakaran internal tradisional, yang dikenal karena kebisingan dan getarannya. Mesin air, seperti kendaraan listrik, menawarkan pengendaraan yang lebih senyap dan lebih mulus. Pengoperasian yang lebih senyap ini meningkatkan kenyamanan berkendara dan mengurangi polusi suara, sehingga perjalanan menjadi lebih menyenangkan. Dalam hal performa, mesin air sebanding dengan kendaraan listrik karena memberikan akselerasi cepat dan torsi instan. Berkendara dapat menjadi lebih menyenangkan dan efektif dengan respons daya instan ini. Lebih jauh lagi, pengemudi dapat menikmati performa yang luar biasa tanpa merasa bersalah terhadap lingkungan seperti yang mereka rasakan dengan sumber bahan bakar tradisional karena keluaran energi murni dari mesin air. Penghematan biaya tidak hanya terbatas pada perawatan. Seiring dengan semakin matangnya teknologi dan terwujudnya skala ekonomi, biaya awal kendaraan mesin air diharapkan akan menurun. Dikombinasikan dengan potensi insentif pemerintah dan pengurangan biaya bahan bakar, konsumen dapat menganggap kendaraan ini menarik secara finansial. Selain mobil, potensi penerapan mesin air sangat besar. Tesla tengah menjajaki penggunaan teknologi ini dalam penerbangan, di mana pengurangan emisi karbon sangat penting. Bayangkan pesawat bertenaga hidrogen yang menawarkan manfaat lingkungan yang sama seperti mobil bermesin air yang berpotensi mengubah industri penerbangan. Aplikasi maritim juga akan segera hadir. Kapal bertenaga air dapat secara signifikan mengurangi dampak lingkungan dari pengiriman global, berkontribusi pada laut dan udara yang lebih bersih. Dalam industri berat, di mana permintaan energi tinggi, mesin air dapat memberikan alternatif yang berkelanjutan, mengurangi ketergantungan pada bahan bakar fosil, dan mengurangi emisi.